Nyoe, nyoe hantu hana beutôi lé. Nya, nya. Ya, ayam jampu mama. Nyang bèk peugah jampu ngon taka. Oke guys, hari ini kita kembali melaksanakan pemanenan madu, tepatnya pada tanggal 8 Maret 2022. Madu Pak Imam bersama Pak Imam. Oh. Pindah keunoe. Peugah-peugah tu. Cok that, cok that, cok that. Ai, cok that, beutôi laju, eh. Kau cok main keunoe. Bèk mengganggu ayo ke. Nyoe, nyoe hantu hana beutôi lé.